El día de hoy estamos visitando a uno de nuestros clientes que tiene 4 máquinas nuestras. Tenemos 2 enderezadoras de varillas y 2 flejadoras CNC. Estas flejadoras son CNC. Esto quiere decir que con ellas podemos realizar cualquier forma que nosotros queramos. Esta máquina cuenta con su propia base de alimentación. Además, también cuenta con enderezador de varillas. Esta máquina CNC te permite hacer cualquier fleje que tú requieras, con una medida exacta y de forma continua y precisa. Con Novonre llevamos ya 5 años trabajando y asesorándolo para mejorar su empresa. ¿Cuándo sigues tú?